Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Sei mei guangc tuang lat ta tarina zaucna bam gaymei maansei guayna khou, sei hei ni neihla zaeng gaymei Good Friday tuang suaihiam tei meic guayna khou naimei sw kan diu. Kumna sei tuang tingmik khou aniu duinana zauc nchamlou khang Golgotha. Golgotha hei tabui cho? Golgotha hei aniu lwmloumei nunc guay khang tabui tuang bam cho twmei duinana kumna ai rui kum salou ni e. Aniu guay tuang text khang ai rui na meic guayna khou pa palou nimei hei John 19 tuang 16 le 18 nganv ta ai rui kumna palou ni e. Khoutei cross khou swluai khang Pilat rui Jisu ta kaniw khou tii pat the. Kumna kaniw rui Jisu ta laa the, kamei pat lana katuang cross puanna pirou bam twna kawmei bam khou tei guang the. Hei tei Hebri lat khou Golgotha kaw e. Sei hei Poubauhmei Jisu Khrista mi tuang mbaanv kandihmei tuang paap guay hei phungclouna kamei rui na Golgotha twna kawmei ramh the, Calvary twna kawmei tuang singbut khou tei sei hei theiclou the twmei aniu meic guayna thay e. Kumna mi tuang mbaanv kandih kapumna khou sei Poubauhmei Jisu Khrista talou kamei tuang guay khang tei aniu chaklou lana aniu tuang lungning khou makumna sei na bam bammei tuang tingmik the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang panty khou sei patna bammei guay hei Kapu Ravguangc rui na plan swloumei tuang rana de. Kata puan rap kathauna sei theina ringcthau dat kamei guay hei Bible khou zauc e thei, it's already prophesy, prophesy swlou tang the. Kumna mi hei fulfill sw bam e tw tuang e. Jerusalem khou gada dungc khou nimei Zakaria 9 tuang 9 khou nai puni, John 12 tuang 12 tei fulfill swmei how e. Katuang, kata zauczihmei nunc guay rui katuang pheybaanv guay tei sanzauc lana kamei sw nimei tei ni Psalm 22 tuang 18 khou prophesy swlou e, fulfill sw kamei hei Matthew 27 tuang 65 fulfill sw puni. Hei tangv khou kazak khou buibiu nimei Zakaria 12 tuang 10 khou nai puni, Matthew 27 khou fulfill swmei how e. Kamei theina ringcthau dat puni de twmei hei ni Psalm 16 tuang 10 khou, Mark 16 tuang 6, 7 khou zauc tei fulfillment tei how e. Kum zaeng khou sei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui takeina bammei, sw bammei guay hei Kapu tuang plan guay tei prophesy swlou tang the, maansei guay tuang paap ta laagalou nimei tuang chaeng kasiamhloumei tei rey khou rui na aniu Bible khou dinc kasuaklou kamei guay ta sei patna bammei tuang the tw tuang e. Kum zaeng khou sei hei taw, mak kei kamei tuang Bible khou zauc e thei Poubauhmei Jisu Khrista ti hei Pilat dang khou puang phung laguang lana katuang khuay guay tei azuh sa bammei ganv khou Pilat rui na thangcluai khang tiipatmei tuang ganv khou kamei rui na pat lana katuang karana kamei thangcluai nimei tuang cross tei puan lana Golgotha pirou bam ramhmei thei Calvary thangc tei kamei tat lana thangcluai kamei tuang context tei aniu kabangc khou pak kei tei mpeyna how puni. Mei tei sei mi tuang text tei aniu pa bam lak khe, mei tei thu aniu guay rui pa bam nimei hei Mark 15 tuang 22 bangc lang tei pak kei, mei zaeng khou tei pak kei tei how puni. John 19 tuang passage khou tei pak kei tei how puni. Kumna mi hei New Testament khou zauc e thei Golgotha hei Jerusalem dang khou naimei tuang bam e tw sa e. Kumna mi tuang Golgotha khou hei kaihowmei ganv nei, meic simei, meic gay makmeipu ganv nei le Jisu Khrista thangclou kamei tuang bam the ni guay thay e. Kumna mi tuang crucifixion tuang account khou naimei hei Golgotha twmei tuang lakang hei how puni. Gospel kathumh khou Mark, Matthew, Mark, John khou zauc e thei mi hei Aramaic khou rui latpatmei tuang Hebrew tuang term de, mei tei Aramaic khou rui han pat dat la kaniw Golgotha twna kumna han patloumei nai e. Hei tangv khou Luke khou zauc dat ri thei mi hei Latinmei tuang lat khou rui Calvary twna sa e. Golgotha le Calvary hei kaza khan de, mei tei kabaihmei twmei kiu, Hebrew tuang term khou Aramaic khou han bammei le, Latinmei tuang lam khou samei tuang ni de mi kanei tuang difference hei. Kumna mi bam ti hei a place of skull, pi rou bam twna samei tuang laka aniu guay how puni. Mi tuang region hei pi rou bam twna kaw bammei tabui zaeng khou rui kaw bam tuang, takumh tina, aniu kaguayna thay ngammei mei scholar guay ram the aniu guay mansa ruina kakhanna study sw bammei guay saloumei tuang ganv sa kanei. Early tradition khou zauc e thei Jerome rui samei hei, maansei simei guay ta mi bam khou hei swluailoumei tuang bam the, kumna pi rou bam guay tei lou kaduailou twna ganloumei tuang bam tina mi hei pi rou bam twna sa tuang e twmei khat sa e. Meic baihmei ruina mi a place of execution ni, maansei guay meic simei nunc guay tei rai riu rui swluai lana swloumei tuang bam, meic theihmei tuang bam e. Kum timei zaeng khou skull, pi rou twna samei figuratively de, mi hei simply a symbol of death, theihmei twmei tuang, theihmei tuang symbol de, theihmei ta sa bammei tuang la de twna ganv sa rui sa e. Kumna Origen rui sa tamei kum cho tu thei pre-Christian tradition ruina rey khou tuang, Christian guang makmei tuang hu, Christian kahumei nunc guay sa guangmei tuang tradition hei tabui tuang cho tu thei Adam tuang pikuak rou tei mi tuang Calvary ram tei Golgotha khou phuplou tina mi hei pi rou bam twna sa tuang e twna sa e. Ganv sa rui sa tamei hei Golgotha hei, Golgotha ram tei Calvary tuang singbut hei meic pikuak rou lun lui tina mi hei pi rou bam twna sa tuang de twna sa e. Guay katuang kalam pey naina bam nuh e, kummei tei aniu guay thaylou nimei thu hei guay tei ni thay bam tei ni kagei nai de, kummei tei Golgotha twna samei ram tei Calvary twna samei hei, mi hei Jerusalem dang khou naimei tuang singbut khat re twmei aniu guay how e. Jerusalem tuang rangpang dang khou naimei tuang bam e tei aniu guay how e. Kalam thu Hebrew 13 tuang 12 khou zauc thei, oti ganv khou ne, paap khang khangmei ganv khou Jerusalem tuang ranglung khou khang mak ge, Jerusalem tuang rangpang thangc tei pat lana maansei tuang paap khat rui khang khang twmei ganv khou Jerusalem tuang rangpang khou khang puni. Mi tei kumna Jisu Khrista ti ni sei maansei tuang paap zaeng khou rui kati hei ravkhang puat swna, khangmei tuang puat swna sw timei thu Jerusalem tuang rangpang khou mi Golgotha hei nai e. Mi tuang bam khou tei Jisu Khrista ni kata thangc luai kan the twmei aniu guay how e. Kumzaeng khou Golgotha hei tabui tuang cho twmei hei meic baihmei tuang views rammei tei katuang peyna nai bam nuh the, kummei tei aniu khang swna thu Golgotha hei tabui cho, rammei tei Calvary hei tabui cho twmei aniu duina zauc rou khou tuang e. Aniu khang swna thu Golgotha hei a place of forgiving sin. Ramh baihmei nai bam nuh de, kummei tei aniu khang swna thu Golgotha hei aniu tuang paap kuakloumei tuang bam the. Kalam thu maansei guay ni hei paap sw the, ganv khatna si nchumhmei mak khe. Mi tuang paap guay tei kuaklou dat khang asei hei Golgotha khou Jisu Khrista rui karana katuang cross puan lana kamei rui guang theilou kamei hei aniu khang thu Golgotha hei paap kuakloumei tuang bam e. Romans 3 tuang 23 le 24 zauc e thei, maansei guay ni hei paap sw the twna sa, Ravguangc hym tii kachan the. Kum timei zaeng khou rui kabangc khou verse 21 khou pa kei thei Romans khou tei, riakdanv kazauh makna ravchaptatmei sw nimei chang Ravguangc rui aniu khang tiilou tuang the twna sa. Riakdanv ti ta maansei guay ti hei aniu piu ngam ti mak zaeng khou, piu nthuih ngam ti mak zaeng khou rui, kalanv dat tiam, akha khou suai dat tiam tiamna aniu guay paapmei swna thei ngam kani tina, ravchaptatmei tiswlou khou tu ti thu riakdanv kazauh makmei tuang chang hei ai rui na, riakdanv guay tei Jisu Khrista rui na phungc nthuihlou the tuang e. Riakdanv guay tei aniu tei piu dat thu tu ramei, riakdanv tei nai bam de. Jisu Khrista rui mi tuang riakdanv guay tei piu nthuihlou kan the tuang e. Kumna kakhou lwmlou ramei thei, nang ti hei ravchaptatmei, riakdanv kazauh makna ravchaptatmei tiswloumei chang kiu sei Golgotha khou Jisu Khrista rui guang theiloumei hei the tuang e. Mi kiu how Jisu rui kumna ravchaptatmei chang tiswlou tuang tu thei, by grace, kazauzian paan khou na rui de. Kazauzian kiu akumhna tiilou tuang tu thei kazei luangc keyloumei, kazei tiipatloumei khou rui the. Paap kuakmei kiu aniu kumhmei mi laatow nina tu thei kakhou lwmmei paan khou na rui na. Verse 22, 24, 25, 25b khou zauc kei tei hei guay aniu guay how puni. Kumna Calvary hei ramei thei Golgotha hei a place of forgiving sin. Aniu khang thu paap kuakloumei tuang bam the. Aniu tuang paap hei nai bam khou, aniu tuang paap tuang taanv phi thu theihmei de twna sa. Romans 6 tuang 23 khou, paap tuang taanv phi thu theihmei de. Kum tina mi tei thi theilou mak khang, aniu tuang paap tuang taanv phi guay tei kuaklou khang Jisu Khrista rui sei hei Golgotha khou kamei rui na guang theilou tuang the. Mi hei aniu tuang phaan de, aniu tuang phaan khang kamei guang theilou tuang e. Kalam thu lauziu John 10 tuang 11 khou, ai lauziu gangchuimeipu e twna sa e. Lauziu gangchuimeipu rui na katuang panty tei kalauziu khang tiipat e. Jisu Khrista rui na aniu tuang panty tei nzianmei zaeng khou rui kamei lauziu gangchuimeipu sw aniu khang kaniw tuang katuang panty hei tiipatlou tuang the. Proof of substitutionary death. Maansei ganv khat tuang phaan khang theih tuang de twna samei khou tabui cho tw thei, aniu guay how e. Mi kiu thu, ganv khat pu phaan kamei theilou e twna samei kiu, Maansei guay rui pillar daeng khou Jisu ta laa guang the, laa guangna kakhuay nkhamlouna, mipu hei maansei guay ta zay mbiangloumeipu thi hei, Kaisar khang tax tii makmeipu thi hei twna kakhuay guay nkhamlou lana, pillar daeng khou tei Jisu Khrista ti hei cross khou thangcluailou khang zay guang the. Kum tina pillar rui kumna sa kam bo. Luk 23 tuang 4 khou tei, I find no fault in this man. Mipu khou ai kakhuay khatna sini how mak ge, kakhuay mak ge twna pillar rui nganvna declare sw kan e. Kakhuay makmeipu de, kamei thei nimei hei, cross khou ta thang nimei hei meic baihmei tuang khuay de twmei hei pillar rui nganvna kamei declare sw kan the. Kummei tei maansei kang the twna cross khou thangcluai ni de na kau ranv hei hei heina pillar daeng khou guang timei zaeng khou pillar rui kum sa kan e. Kakhuay makmeipu ta swluaimei hei ai rui ramh mak ge de twna kamei rui na dui hei tei laa kabaanc khiu kan e twna sa e. Mi rui dinhmei thu, Jisu Khrista theihmei tabui nungc si kakhuay rui ramh mak ge, kamei thei kiumei tuang khuay mak ge. Pillar rui nganvna kata declare sw kan e, kabaanc khiu lana, kakhuay tei ai thu thay mak ge de twmei swlou kanmei hei, maansei phaan, nang phaan, aphaan theilou tuang e twmei hei declare sw e. Kaneimei khou rui na Golgotha hei tabui cho tw thei, a place where the certainty of heaven is provided. Tingkauh hei suai mak ge de, lwmloumei nunc guay khang, kata laaloumei nunc guay khang tingkauh thu suai makmei tuang bam di de twmei hei Golgotha hei aniu guay khang provide swlou e tw tuang e. Luk 23 tuang 43 khou zauc di how puni. Tingkauh hei lunghlaic guangmei nunc guay khang suai mak ge de. Tingkauh hei lunghlaic guangmei nunc guay khang thu neihla zaeng gaymei tuang bam di de. Lunghlaic guangmei nunc guayna khang de tingkauh laa tow nimei hei twmei hei mi bam khou rui na Golgotha khou rui aniu guay khang provide swlou e tw tuang e. Mi khou tabui cho tw thei, Jisu ta pirou bam sam Golgotha twmei bam khou laa guang lana, laa guang pw khou cross khou thangclou the, kadaeng khou thangclou bammei tuang daeng khou tei ganv nei ni bam e. Mi khou tei mi tuang context khou zauc kei aniu guay how nimei kiu. Katuang pheybaanv guay tei cross khou thangc thau la sanzauc lana nzan the, verse 34 khou. Jihudimei nunc rui na sinuina Poubauhmei Jisu Khrista ta Ravguangc rui kapah patloumei Khrista thei ramh mak na cho? Khrista hei tei thu, karana kata kan kandiu tho. Jihudimei nunc guay rui na sinuina kata sw kan e. Hei tangv khou rui na, rihmei nunc guay rui na kata zai sinui malana zauckhiang dui tei kakhou duilou kan e. Nang Jihudimei guang e thei, nang rana nang ta kan tho. Verse 37 khou tei, ganv khat pu kadaeng thangclou bam pu tei kumna kata matena sinuina sa kan e, nang Khrista ramh na cho? Nang Khrista ramh na cho tw sa e. Nang ta ni anei ta ni kan dam bu cho? Kumna tei ganv khat pu tei taw kumna sa kan bo, kata mphutna sa kan e, nang Ravguangc ta ping mak na cho tw sa e. Anei thu anei tuang taanv khuay khou rui theibiu ramhna thei bam tuang de, thangc bam tuang de, ryanra bam tuang de. Tiki kamei thu kakhuay mak ge, taanv khatna sini nkhuaymei taanv taanv kan makmeipu e. Ai rui saloumei tuang point thu hei hei e. Golgotha is a place where certainty of heaven is provided samei kiu. Kadaeng khou thangcna bammeipu ganv khat thu, thangcna thangcna kamei hei ryanrana bam khwan sini kakhou repentant, self realization guang mak ge tuang e. Kumna tei ganv khat pu tei thu, kading khou, o, ai thangc ai ryanrana bammei hei atuang paap rui puding ke. Mipu hei thu Jisu Khrista ta kamei thu kakhuay makmeipu ding e ni. Kakhou self realization, repentance hei pu tei laa tow the tw tuang e. Kummei ganv khou kamei rui kum sa dat de e. He Jisu, nang guangcdic guang pwkhou ata ni ningtowlou o. Verse 42 tuang 42 khou zauc kei the. Ai saloumei kabah thu, lunghlaic guangmei nunc guay khang na de tingkauh guangcdic thu tw tuang e. Lunghlaic guang mak ge thu, nang self realize, o, ai paapmei ding e ni, atuang khuay zaeng khou rui Jisu Khrista hei ryanra bam tuang ding e ni. Mi guay hei nang khou repentant, self realization asei ganv khat pu thu kabah thay mak katuang panty thei mut kamei tei kummei tei ramh makmei, mei tei, o, ganv khat pu rui na kabah thay dat lana kakhou realize, repentance guangmei kum aniu guay hei ni kum kan ni thei, Golgotha hei tingkauh, heaven is provided ni, certainty of heaven is provided, tingkauh nai e twmei hei aniu meic guayna khang lianloumei tuang bam e. Kathumhmei khou rui na, Golgotha hei a place where God accomplished his salvation. Ravguangc rui na aniu guay khang ringh bam, ringhmei tuang chang tiilou nimei thu accomplish, swluailou kamei, taanluailou kamei hei Golgotha khou the, Golgotha hei the tw tuang e. John 19 tuang 28 rui 30 khou zauc e the. Katuang ringh bam taanv duan guay tei tiguang tangcloumei, tii nthuihloumei tuang bam e tw tuang e. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista rui taanv nimei tuang guay hei kamei rui taw thu kapu tuang plan guay tei taanv nthuih the twmei hei taw fulfill sw puni the, fulfill sw khang the twmei kamei nkhamhmei ganv khou kamei rui kumna cross khou thangc thangcna ai tari e twna Poubauhmei Jisu Khrista rui kauc pat kan e. Mi ganv khou tei kata sinui malana zauckhiang dui dui kan the, hyssop thing khou zay ku, tiku lana Jisu Khrista khang hei dui khang sw kan e. Kumna tei Poubauhmei Jisu Khrista rui hei tei mbaplou lana, zanglou lana ramhmei the. Kamei rui kum sa kan e, luai the, it is finished. Mi hei maansei guay thu kamei thei the, kabu tu the twna samei tuang sense khang sa bammei kummei tiki hei tei ni bam nuh e kummei tiki kamei main swmei kadai swmei Bible tuang intent swmei thu, nangniw khang ringh bam tuang taanv duan, tingsaengzaeng ringcsuangmei phungc guang khang talou nimei tuang taanv duan guay tei, Apu tuang plan guay tei ai taluai the de, athau luai the, akalumlou rau khang na di the, nangniw khang ai taluailou the twna Poubauhmei Jisu Khrista rui na nkhamhmei tuang latkaeng swna kauc pou kamei tuang latkaeng e tuang e. Kumzaeng khou rui na padeihmei khou Golgotha hei a place where God demonstrate His righteous. Nchumhzihmei Ravguangc e, kakhou lwmloumei nunc guay, gaymei tuang taanv taanmei, nchumhmei tuang taanv taanmei nunc guay ti hei Ravguangc thu laaloumei Ravguangc e de. Romans 3 tuang 25 le 26 khou zauc e the. Kazei paan rui paap khang kuaklou khang Ravguangc rui Khrista Jisu ta tiipat the. Mi kuakloumei hei kakhou lwmpui paan rui laa khang e. Tat kanmei ganv khou tei thu aniu paap guay tei zauc samlou the, aniu paap guay tei zauc samlou the tw e. Tiki ntaw thu kamei rui nchumhmei taanmeipu e twmei lianna kamei rui kaniw paap guay tei nsa ganlou dat lak khe. Kumna Jisu khou lwmmei guay ta ravchaptatmei tiswlou the twmei kamei lianlou the. Mi tuang passage samei kabah thu Poubauhmei Jisu Khrista thu aniu guay ti hei thaurey khou thu gospel gaychamv hei guang mak khou thu aniu guay tuang paap azuh nai bam sini mei tei zauc samlou e. Mei asei thu nangniw tuang paap guay khang ta ai theiclou puni the, ai rui theiclou the twmei tuang gospel guang datmei tuang gaychamv guang datmei tang thu nangniw guay ti hei nangniw guay tuang paap tei zauc samlou dan tuang the. Ai nchumhzihmeipu e twmei tuang taanv khou ai asei hei nang ta lianlou tuang the, akhou lwmlou tho, akhou lwmlou makmei nunc guay ta thu nangniw tuang paap guay tei zauc samlou dat tuang the, nangniw tuang paap thay tei nang khamhmei tuang ganv khou laa puni the tw tuang e. Kumzaeng khou rui asei hei Golgotha hei aniu guay khang a place where God demonstrate His justice. Nchumhmei Ravguangc e, nchumhmei taanmei Ravguangc e, nchumhmei taanv makmei thu tingkauh kandih guang ngam mak ge, nchumhmei taanmei na rui na tingkauh kandih guang khang e. Kakhou lwmlou makmei nunc guay ta tei Ravguangc thu nchumhmei taanmeipu e twmei hei kamei rui na talou puni e, lianlou tuang the tw sa e. Hei zaeng khou rui asei hei nchumhzihmei laatow nimei kiu lungcsimei, lungcgaymei, ningtingmei, ntakmei ramh e. Kummei tiki lwmloumei nunc guay na ti hei kamei hei tina justify, tina nchumhmei tuang taanv khou aniu khang talou the tw tuang e. Kummei zaeng khou khou lwmloumei nunc guay thu aniu nchumhmei laatow the, nchumhmei tuang panty khou aniu lungc nina e, nchumhmei tuang panty khou lungcmei nunc guay ti hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na chamdaloumei tuang bam khou tei aniu lungc puni. Kummei tiki thow puni, all who do not believe are condemned. Kakhou lwmlou makmei nunc guay ta thu, asei Khrista rui na nchumhzihmei tina justify swlou khang guangmei tei laalou makmei nunc guay ta thu tingsaengzaeng khang condemn swmei tuang bam khou tei aniu laatow puni the. Hei zaeng khou aniu paap kuakloumei khou laatow ni the thu, ram the aniu paap kuakloumei khou laatow khou tei thu, Golgotha khou asei hei guang theicloumeipu tei aniu laalou khou, laalou khang nai e. Hei na ram makna Golgotha hei tingkauh hei tu suai makmeipu de, tingkauh hei tu suai makmei de twmei lianloumeipu Golgotha khou kamei rui na thei lianlou kan the. Aniu nimei tei thaylouna, o, kakhou ngalanc guangna kakhou lwmlou the, tingkauh ni aniu khang suai makmei ding e la. Kading khou na rui Jisu Khrista tuang dang khou thangclou bammeipu ganv khat rui lunghlaic kana, lunghlaic lana self realization, repentance laatow kamei tei kum aniu guay tuang panty khou ne. Asei hei Golgotha hei thu tingkauh lunghlaic guangmei nunc guay khang tingkauh suai makna nai e twmei aniu guay ni kabah thaylou khou tw tuang e. Golgotha hei aniu khang ringh bam tuang taanv duan hei taluailoumei tuang bam the. Jisu Khrista rui na katuang taanv duan guay tei taluailouna it is finished, luai the twna salou kamei tuang latkaeng tei aniu guay ni chulouna lwmlouna Khrista khou lwmlou e the. Aniu guay tuang tingsaengzaeng ring nimei tuang ringh bam chang kiu kamei na de. Golgotha hei Ravguangc tuang nchumhzihmei lianloumei tuang bam e. Aniu ni nchumh tuang panty khou lungc lana, sei bam Jisu Khrista rui aniu ta nzianpui zaeng khou aniu phaan swna mi tuang Calvary ram tei Golgotha twna kawmei tuang bam khou guang theicloumei rambaih ram e. Nang ta nzianpui zaeng khou rui, ata nzianpui zaeng khou rui kamei guang theiclou tuang e. Kummei zaeng khou sei aniu ni, aniu rana aniu khou self realization, Golgotha khou thangc cham manpu khat rui na kading khou kalung lai lana, o, atuang khuay rui na thangc bam tuang ning e ni, ai thu thei biu ra e, kummei tei Jisu Khrista thu kamei paap makmeipu, apaap zaeng khang rui, azaeng khang rui na thangc bam tuang ding e ni twmei kakhou repentance guangmei ganv khou, kakhang e tingkauh laatow kamei kum aniu guay hei ni sei hei aniu lunghlaic lana, sei Good Friday tuang tingmei khou Jisu Khrista rui hei di kamna karana katuang cross puan lana, sinui mala lana, kazat khou buibiu lana kapi khou sa pu lana, zei guaylou kamei, ryanralou kamei guay, nang ai, aniu khang taloumei bam ta kamei guay, kamei rui lulou bam ni, aniu meic guayna laalou lana, Jisu Khrista tuang ziap gay, Jisu Khrista khou laaloumei lwmloumei nunc swna, neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou ni, lwmmei maansei nunc sw khou, kariakloumei tuang the, swloumei kaguay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam, bumei tiiloumei sw kan di tho.